যতননো লামসুগো ani channel jara ani channel nai tongnai rokno puilano norok nugui mankhana ani screen no tini ang norni bagui kaisa haino hai swrwngjaknai topic tubui phaikya abo hangka hangke stupidity street baksa ba age school rogoma porikhana haike ba jara STGT ni bagui prepare khlai tangnai rok borni bagui belaino samongo nangano aboni bagui nang kisa share khlaina hanai o video no snamkha hangke sang changlaina naina di oro stupidity street sinai hingka hangke rough auction stupidity street stupid do sing sabono hinba jara butwa rok no hano street geto kaisa lama to buto angai maya gangke or tam sana naikha je lama wo butwa borok tongai tongo am haino no oro stupidity street ni sajogo sana naimake koklo porikha hangke norok strai ingana stupidity street je lama wo stupid borok tongai tongo aboni bagai a lama no stupidity street nei rough auction haike ba je poet saka haike ba okoklopni mong farka genai ne first line no ama siglo kya barano I saw with open eyes ni so ani mokol kioksak mokol bai ang nukha singing birds sweet ni so singing birds sweet tokni khorang belai no kutei tokni khorang to kutei ingai mania kutei sing bufro use khlai se fro sing test sing je fro sawi je aboni kothok ba thoge je test haiman mani abono hangka hangke sing sweet mane kutei no hangka ke sing sweet no head ba fia ba ojaga hangka hangke khorang khnatok no sawo khorang khnatok no sawo singing bird sweet tokni o khorang khnatok no tamon saka sold in the shops ni sawo tamo bazaro phalai rekha ni sawo duwa phalnogo phalai rekha ni sawo tamno phalai rekha singing bird sweet o tokni khorang khnatok khorang no bazaro phalai rekha ni sawo saboni ke tamni bagai phalai rekha for people to eat borokni sana ni bagai phalai rekha ni sawo sold in the shops of stupidity street tamani saka stupidity street hingke je lama o stupid rok tongoi tongo a lama no lama ni phalnok rogo no phalai rejakha tamno phaljaka hangke singing bird sweet hedba I saw in vision gor kaisa imagination haike ba kolpona je one shukmani bini imang wa mani am hai kokno sajago I saw in vision haike bini kolpona khlai bo nokha tam nokha the worm in the wheat worm means tam hanai yongsa koksa hedba in the wheat mane wheat hingke oro gom ba tam sanai tabuk mai gom je kono khata gangke am hairok no yongsa koksa rok sa yadeba the worm in the wheat gangke gomo bo kwbang ma wheat mane tabuk tam hin sanai khadyo socho ni hinmani hai je bangla bai am hayo yongsa koksa chawai warai nosto khlai renai amte he hin samani ta and in the shops nothing afro gange tamo phalnogo mungsapano tonglak eba grei engi thangnai amte he ta for people to eat nothing for sale in stupidity street afro gange borokni sana bagai mungsapano phalnani grikha bojagawo in stupidity street gange je jagawo stupid rock tongai tongo alama o mungsapano borokni sana ni bagai phaljaknai krikha gangero or samani stupidity street gangke tamni bagai stupid hinjakhanai nei tangai gangke sing borok chini nature no sing derarei tono destroy khlai tongo tamni bagai hingke tok nai di yongsa koksa no sawo hedeba yoksa koksa hingke gom ako mani rong no sawi nosto khlaio mai rok sawi nosto khlaio aboni bagai am yongsa koksa no sabsa tok sawo gangke tok to kaise nature ni maise sini future haike ba sini thinang ni bagai wan suge oi atok rok no phalai sing pai chalaio aboni bagai no o jaga o saka mane sing borok no nature no nosto khlaio haikeba deraro amte hinai sinai sananayo ge oboni figure of speech ang nong no next video o khlainai gangke tinin bagai asuk jora no tongnai omo video omo koklo bam siglo gya gangke tinin bagai asuk no norok sajak gangke like share subscribe khlainan tapokti ke tinin bagai asuk no jodono hambai